¿Qué te anda pasando, Escofina? Arrancó su luna, la mayor de las Moreno. Que van a matarme. Susurró Escofina desde la rama del árbol. ¿Quién va a matarte? ¿Por qué? Habló ahora Aurora, la morena del medio. A padre y a mí van a matarnos el ejército. ¿De qué estás hablando? Si cuando lleguen los godos ya ni vamos a estar. Intervino Azulún, la morena más joven y más íntima amiga de Escofina. Por eso, Dijo Escofina. porque Hermosimo piensa quedarse. ¿Quedarse? ¿Pero por qué? Porque dice que tiene raíces. ¿Raíces? Sí, en los pies, como las plantas. Que sin sus hermanos, los árboles, él ni sabe quién es. Siempre fue medio loco, don Cayo. No le sigas la corriente. Pero es que habló muy en serio y es mi único padre. Se hizo silencio, un silencio encapotado que nubló el paisaje.